Şaban sen diyor babamın yatağında mı yatıyorsun diyor. Sen diyor benim babamın yatağında nasıl yatarsın? Niye diyor yatışımda bir gariplik mi var diyor. Babamın yatağı diyor. Ben de ananın yatağı demedim diyor. Babanın yatağı dedim diyor. Bak babanın yatağında mı yatıyorsun? Ha Tekir. İt herif. Şey diyor ben de ananın yatağı demedim diyor. Babanın yatağı. Karaktersiz hayvanat. Tırmoş. Şerefsiz.